leiset a phat pen lou tai. A pen ding a lou. Toilet na to mo kai na ha. Pale na phat ding na. Pen tang te na. Ka kong jong, ka kiang jong nang ka ring sot. Only 5 minute ka la kan sei lou lai. Kan tou tou chu bona, pastor pan phat lou sen chu sa mi. Yang nang chu ka la. Oni te phat hin, apu te phat hin, apu te phat hin, ni te phat hin na. Chong cha ka phat chu. Ma vang chu, lo te san nang kitol na, nang sei chai tau le, a sei ni ka pastor pa. Phat hin, phat hin ka gel in. Hei chu phot la chan, conduct kei ding chun na, lunggel jong kala thei. Hung kibol khel jong le, nei het thim lou, kibol kham jong le, ta mai lou. Mama le nei kin, kin ani jong si le, emergency nei mang gon kei hen. Maicham tah uva chang lai koi pi chu hen lou na. Apa apa kei, nei sa lou lai. Abu abu ni man ni. Hei le ki ticket le la. Themmo kichang kit te. I themmo ding keiho te hi amani koma Pakai su to. Ka themmo ding keiho ho ko mai. Yang hi them teitei na ngang yang kit ji. Ipi kin na kibol na ka he ko na ka lunggel ya mo sei ka ti. Kan sei sei na lo na no sei lo. Ka kicha na hi. Sei lo na hi te te ni. Sai. Nu le pa ni pi to ami ani ma ka he ko na. Keima gel a na sa pha le, sinang phone jam kati. Na, kei jong kahi, masa te ho, pastor pa hi, ati pu te ho, unau te ho, sa na la, in ko khom na te ho hi, Pathen koma kipa thu sei khom ding. An kong khat jong, kipa, an kong khat so khom ding, ti ma lunggel te ding, ti ding sa hi. Chun, i to, ti ding, kipa um ta hi. Keiho vang hi le, kong jou pouve. Sei tam da ta. Mi le sam. Mi hat le, mi jing le, Nei lou cha ka te ki jin. Kilou thei pouve. Pathen jal a mani, abol bol, agel gel a bol, chet chet hanin na. Kei hi, kagel bangin, ipi ti ham. Sa va pan a, sot a, ipi ti ham, um pon ei le. Sia he, kei hi, tang khongai ka va. Chun, ama tunia, Tapa, na chunga, maicham gon te hon, ka min, ipi hon, kei, conduct ve hi jong chu tam sei pum kati. Jong le, lo le, keima lunggel, keima sa a, kipan chu chu ka sei man lou ding hi chun, jan khat nang pastor pa, keiho nang maicham sim ka ko, in sa an san tu le cha jong. Kei na, ka min pha man ta ko. Hei chu, pung 10 a ka kipat lou hi chun jan pung 10 a, no, na mut deu ka ging sa ta. Chi, chi, chi. Kei mo, ka na bol la, kei ang chun lal ta kam dun kit, ka tha cho. Ai le anun bol te de, kei chun tun han kibol hen ti, kei ma ka te. Tun ha, so, hung boi te ti le. Sei na kal lou le, hung boi ye. Program, hung ni stu ko na ye. Tan ha chun kei na bol lo, so, vaisan na khat chu hin. Ahin la apu te ho, api te ho, koi to. Kipa nia la hung kalson te ama welcome in lai tu se. Chan ha chu pastor pa mi mi to na. Akiphun ni a ka gun thu hi in, ahang ta mi ti chu, akikha thu hi. Tabang, chate ho hi, lekha sim lama hin, ei hi hetna nei lou kihi ta, ei chate ho hi, kitilkhou thei. Hiche na bol diu, hiche na bol diu ti jong chu, akipe thei pou. Tun, Maxine hin, kipa um tah chu naote te ho, kum ijat ham na boipi ho, hin soh kei jin. Chule, na pu gin ahi. Chule, lai a pastor pa, amaho hin, thil tampi a lai lai hin nahil thou, kei chu le zero kahe, kahil thei poi. Hia chu lekha sim sim pen nang service kin mu, kei chu kei a chu kala sei dan. Ahilou le, tuition la uvin lang, coaching la uvin lang, ti kasei le. Tuition te Anjali toh kai kiti ko mani. Kei ko le lampi ama gel thei lou. Ama sei lampi ken dei lou. Hia chu, tuition ta ne, kibui ko mani. Hinla kinei lou jeh chun, chate a dinga jong tilkhou na thei, ahilou le malama kalson na thei. Ahilou le ipi chu bol u la, ipi a jong che lou pha ham ti hi, akisei thei pon. Ilunga chu igel le, kigel doh, ahivanga, pasoh pa hon, amaho, jah thei hi, seidoh thei lou. Alai bu pe lo thei bu hi ding hi. Ta jong na kiha bol ding. Nu le pan insunga tunia Pathen thu lam hen lang, tahsa thu jong le, hita lolhinna, kipana, nanga le agon te ho hi, nani, nasuhman lou ding, hiche hi pansahna nanei a, malam pia hi ipi ham, natupna ven chu. Nahet them lou jong le, oja ho nakidoh thei, napu te ho nakidoh thei, chule adang dang jong nakidoh thei. Ahivang kei nei doh a le, sei ding kathei poi, Pu Chinglan, ipi ham lan kihol kati ti ding ahi. Hiche lan kasei thei na. Nangma ha jan di vel kho jan di kasei nom tin. Ti le, bandak ko ma, kang hu di nai chu hin tin. Tuin, kei a kona, tilkhouna ka kan neina chu, i chapau chunga chu hin tin. Tun, in nei teni kahe poi, ahilou le oja ho kahe poi, pi le pu kahe poi, hung kalson jouse, koi kati poi, pastor pa phat nei masangin. Atilkhou nom nom ba nei na, tilkhou nei phat tamtah tah hao tin, eiho phat sing ni thei phat le. Pastor pa ni phat an la ahi le chun, achaina chan le chun. Ama phat a kan ti le, pa ei koi chun, sei nom, pa ti sei nom ma le phat kan. Kei hin ding masa pen ka ti. Pa me. Thil hi kan gel toh chet ji le lunghel jong um ji. Insunga hin, iti sei ding, eima khang, pa khang ahin. Iti tabang ho hi, hi jong kihe behseh. Lekha toh mai jong kitoh khalou ahi. Ahin tunin, eima thisan a hung pen kicha a kona, lolhinna khat hung vaihom kha ahi. Igel a hi ale. Pathen in phatthei aboh a ama, Pathen phattheibohna a kona, mi hung jong chu hi nante. Ahijongle ikigel a hi ale, insunga hin tabang hung din masat pen nikho ahin, sei ding, sa ding dan, hin ding dan in kahet poi, kakipa dan chu. Jan a pat a hin gari jong hi, mi kasensah le, kasem lam jong kahe poi, kachanpong kisan, workshop a kan dalha le, tuin ka kinung la. Achu, kei tabang insunga dinga, mi a ding chu imacha kahi. Class 10 pass khat lom thei ding le, ahilou le kipapi thei dinga phat te ho, kamu te ho, kagel. Kakipah behseh jeng in hiche chun, Pathen koma amasapen in kipa thu kahin sei masa. Ken, hiche attend an bol diu masang chat boarding um lai tah, camping um lai tah. Kana sei hin, boi tu chunga hin hung pass pou pou ahile, napan kanei lou kihol ponte. Batna holna tho jongle, kahol ding, kelcha khat kachohpi ding, kaloppi ding ahi kana ti e. Kana ti katoh a chu tuna hi ma hi. Enge first chu ahi na. Nia second chu jong chu apass chu apass ahi. Tia chu kipana la kan sei kan ka kamchang chu kajui a, una kelcha khat kachoh a. Chule, chapang ho thanopna chu tal fe tu. Tal song kabukpi ding ahi kana ti. Jani le tuni chu kadoh full ahi. Monday ni le khun tal song kabuk ding ahi chun, oja ho ahin, pi le pu te ahin, chule u le nao chengin. Anopna thei chan a, hung thei chan in hung uva, iga man khom ding jong kan ti nom nalai in. Tunin, nu le pa in, ichan in kangailui, ahilou le pan kalai, ahilou le ichan gam khat in, kabungbu kavavai kachui kiti jong. Aumna chu hoilai ham, ti chu hung poimo ti. Aumna chu boarding a kikoi ahin, camping a kikoi ahin. Camping sunga chu koi in chun mopo ham na. Chulai pa chu hung ngai kit ahin ti chun tuni oja ho. Lilian ahin, chule Yangpu ahin, Mingin ahin. Nangho jal a hi tuna hi, insunga hi Pathen thangvahna le kipa thusei theina kamu ahi ti kahet jal in nangho chunga kipa thu kasei ahi. Ajeh chu ama pot tho le, ahilou le ama ipi ti sei ding ham, tongneina vanga thil chu um chu hina ve ta. Ahilou le oja hon jong 100 to 80 percent hi oja ho khon um thei ngam ahi. Oja hon nasatah a pan ala a, achunga hi thusei lasah, vaihop dan. Dan chu, hitia na um lai ti, khuti khat ding ti hi, sei lasah chu umlou ahile. Tunai lolhin jong kichang lou mai thei. Chule chapa in jong. Ama hina a, ita hi pan kalah lou a, ita hi kakimanchah lou a hi, kanu kapa kachunga kipah. Ken koi ho jong, kajumso ding ahi ti, agel jong. Thil jong tamtah, lentah khat apui kati nom. Hitia chu jouse chu hung kivom khom a. Tuna, mipa, minu, insunga hin imacha kihi hi jongle, chate a kona, chule oja ho a kona, chule pi le pu, nu le pa te, atilkhou thei in, ahin tilkhou a tuna hi lolhinna le, Pathen langa kipa thu seina le maicham te ho leidoh thei a um ahi, ti hi kaseidoh nom. Hia chun, kakipah mama in, tunin oja ho ahin, chule pi le pu te ahin, Pastor pa hi kamin pha jouse nahung kalsong un chung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Thil anjon kahin sei ma bangin insunga hin, apa keima hi lekha toh hin kimaito khalou kahi jeh chun kamin jong kasun thei poi. Isei sei le kisei lhasi thei chu. Kipana langa, tolhah jong le chu. Kipah tah a nasei chai pha. Kile phat le. Kipana jong lhi so chu ha lung lung tah tah. Kipana mitlhi um chu. Kipa behseh jong kikap. Hinge. Um thei. Hallelujah. Hallelujah. Eima khang toh itena chun thil hi. Ya, pha ta chu. Program chi thei le ta chu. Sei kom ta, pha ta chu. Pasal kitu ki yo ngai chu. Hung lungdoh ta chu me. Hung chim kom ta, pha ta chu. Pha ta chu. Aso lou jong, thei lou jong le, pha ta chu. Tamnei lheng nu, na sei nom lou ham? Kilo. Jo le. Jo le. Aban, aman, na sei nom jom ji ya. Jo le, le. Oh, ya. Kipa um, tuni nikho hi tana phat phat te ho, ni sa, sa te ho, te ho. Amen. Thusei them lou kahi, sei lou kahi. Nao hin exam man pat pen hin, maicham te ho hi ahin maicha in. Anu hin kin khom an kisei in, pastor pa in akin bol in. Ale chi maicham chunga na kisei na chun Pathen nao hin, exam sunga hin boina ima um louva, damsel a exam man chai thei a, lolhinna anei a, na anga kipa maicham khat hi doh ahi, ana kikiti um a in, hichi bangin chun, Pathen in ama jong lolhin thei in, damsel in maicham te ho, kipa maicham te ho, i doh thei in, Pathen chu ve ka thangvah kit in. Tunin hin mi tamtah a dingin chun imacha hilou ding ahin, keiho insung a dinga chun ka u la damlou jeh a, thil jong hi lamkang a nat thei lou ahi tah jeh in chun. Amasapen hin jeh a chapa chun agel le. Kipah a la, ka na langa chan si lou ahin, hiche chunga hin, Messi in jong, mabana hi, napa tuni napa ka napa hi, ipi dia ka ngai ti hi, napohnatna, kichihpona nanei a, nabana, nacha bena nanei thei ding, kahin vaihah nom in, chule, tuni nikho a, jit le hoiya so, pastor pa hin, nang kimanphan ho, lolhing tah a nadupi in, nachung cheh uva kipa thu kasei kit in. Tuni hiche maicham a hin keiman kadei, kangaichat pen jong le, mabana hin, leiset nopsahna te ho, hinkho hung kom louva, Pathen hing khel le nu le pa thu ngai khel a, hinkho ahin na puidoh pen hin, taona eihon kit un ti chu, achaina kahin sei nom ahi e, kachaina chan. Amit han nang hin sei u. Aban nang hin lau. Nanu napa chung hen, na te chung hen lang, ahilou le iti nahung kibol a, nahung pass thei ham ti chu na. Nang hin sei le chu hung hoi ding dan ahi. Sei ta, sei ta. Class 10 chai le, kum hung kihe ta. Sei ta, sei ta. Kipa, kipa thu sei ta. Nunga dia chu kipa thu sei ding bou bou. Chu nanu napa chunga kipa thu sei na, nao te chunga sei na, Pathen koma kipa thu sei jong le chu. Okay. maicham sem ti diu ni ko. Pui ro jin. Kanu le kapa vang chana o jote. Amo insunga, sa, tia la ki hol ni. Cha, amo pan la ni, jingkah, jo ha sa ni, tho ni, kyo di yang pan la ni, jing ching, o sa ko chang, amo, thu ni sa ni. Pai. Thangboi. O Thangboi. Masapen in, ka long phat pha, pha ra i mu so, to pha thi, ka na tu ni. Tuni, atupa, alon ni ko. Aloi apai, kimkhat ding, tuni nikho hi, lhaset nikho, ahilou le Thinlal nikho hi jong, tuni ama chu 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 lou ding jong phatna, lou ding te hon nei jeh in, atum be in ama chunga kipa thu kan sei. Kong kigot chun hiam choi thei ding ahilou le, ama ding le thilpeh kong kigong hi, jou le thilpeh jong khat, sumin ti jing khat in, sum le sang chu, achaina ding thu khat sei. Next in, nabol, natoh jouse hi, tulai hi leiset ho in, amasan, Pathen gingkum in ko mang jing in lang, nu le pa thusei jong ngai jing in lang tuchun, ko thina in pute ho naman ding hi kadeisah in. Chule, nabol natoh jouse a, Pathen in nalhonpi intin, tunia, nang lolhinna program kin le dong maicham kinei hi, apatna hung hi ding in, sei nom chat hi tan tu. Amen. Kamang hi kha. Chi. Dangka. Tam tam. Amen. Amen. Houlim dinga hung kigo lou chia half pant asah toh kati half pant kachen a. Kei chu puna di bua hung kahi. Kei chu kelsan na dinga hung kahi. Ahinla houlim na phat lang ka kimu kit in ahile. Ajo tin kiphalam lou hela ni theina dingin houlim chom toh kati abol. Ajo khat toh houlim. Kipa bon, kipa lou, kipa thu bon sei lou, bu jong ni dan ni kiti le chun, bu ni lou, kiti le, ham ti. Jeh chun, bu ni, kiphalam lou la bu kani theina ga houlim go de. Chun tuni tabang phat pha eipeu masapen in Pathen min ga thangvah uvin. Ani na dinga, hitabang phat pha chang, Maxi ama jal a hitia hi kipa jeh a kimu thei hi um jeh uvin, Maxi chunga jong kipa thu kaga sei kit in. Aban le, Maxi lekha simna themjilna a, hin tosotna, hinkho kha anu le pa chunga jong, aban le kipa thu kaga sei kit in. Chule tunia Maxi lolhinna chunga kipapi a hung jouse, sah le lhanga u le nao, nu le pa, pi le pu jong. Naboncha kei chung uva, jao, jao in ken jong, nangho jouse chunga kipa thu kaga sei kit e. Kei hi, ihetsa ma bang tua lai a tou ho se hi, special a nei ga tousah bol hi. Oja ho ti dan chu kahi. Hiche oja ho lah jong kei in, Maxi tia dinga hi. Class 10 a class master, kum a pat a chu class master kati ahi. Hung kisim tou kahi, Maxi tia ucha ho toh hin, aneo uva pat a, class 4, class 5 asim uva pat a hi, hung kibe kol tou, hung kisim tou. Boarding a jong, warden a kana um lai a pat a hung kisin a. Hitia hi akei dih dih ding a, akei dih dih kahin, hung kisin masapen loi kahi uvin Messi te ucha ho hi. Hijeh hin in jong kingai jong kingailu uvin, gel jong kigel sa uvin. Amahon jong hiti chun eingailu uvin. Nu le pa jeng toh jong hin, hitia hi u le nao, sopi u le nao ngei ngei tia hi kium a. Genthei hahsat nia jong, hitia hi kipanpi pua. Hahsat ni, beidong ni jong le in jong u le, u te ni nei a kinei a hitia hi, Messi nu le pa jeng. Hitia hi lungdon hahsat nia jong hi, kiphalam lou hi last, ivat ipa jong hi kisei a, kilah thei um le kilah a. Hitia hi, hinkho ni kimang khom khom hi. Hiche na chunga hin tuni pa Messi, alolhin hitia gel a kei kipah mama e. Jan hi result vet ding chu ni sei ma bang e. A result ga vet ding chu, view result ga click jong chu kiti ja tun tun ahin na. Ipi jeh a kicha ham iti le. Ajo khat toh le, ei kin bang lou khat toh result chu kimu kha ding ham ti chu. Dip kidop pum pum a chu result chu ga kivet na ahin le. Kachanga, kei chu ina kachanga result ve kahin, kachanga ka dop vang chun. A result kimu ahile chun kachang seh kahi vang chun. Kapeng lele ji in na. Kipa jal chun, kipapi thei mama jin. Ahile kaga phone u le, anu chu kahin phone in hile. Kapotdoh lhon e tin. Ahile, result dang dang chu kaboipi, kaboipi. Tichun result ho chu ban ban kaven ahile. Pathen jal in tuchung Messi te ho batch ho hi gasei, thengsel a sei dingin kum bul a pat a ana kikisin a, kum bul a pat jong hilou class 5, class 6 asim uva pat a hi amaho batch ho hin kikisin tou pan chu ahi. Hiche school ALS kipu til a pat a hung kikisin pan ahi ta. Ahile, ahin dan u jong hoisel a kihe, aphat aphat lou jong kihe, athep athep lou jong kihe, asei ngai sei ngai lou jong adin den a kihe ahi. Hiche chu ho chu jouse toh chun kaga neh beh in. Ahile, jani kho a result ahung out na, a result u kamu chun koima, koi khat, hon khat toh chun tulai mi hin iga ngaisang te 100% ahin na. Ahile 100% chu ilunggel a jong ana umlou sa, ina ding hi kinem lou mong chu ahi. Hijongle mi 41 hin exam abol u hin tukum a hi ALS school a chu mi 41 hin exam abol uvin. Hiche mi 41 lah chun khat hi apum fail. Mi li in pum pass amu. Tua result kicheh lou hi mi nga hi. Hotile tua hi mi 36 vel hi pass jou a um in 87% alhing jouvin pass percentage ahi. Ahile kagel le kaginchat sangin result chu hoi kasa mama jengin. Midang in 80 something percent chu ipi ti ahoi jong ipi ti ham ti mai thei ahi. Ahinla ahung kisinpi oja ho hin chapang ho academic performance ho chu kihe mama ahi. A academic performance ho toh board exam result chu iga te ta ahi chun hoi val val sa mama jing. Ei jong cha chu jong kipa kithanom ahi. Hiche hin tu chunga hi ka school u ti jeng tang ka tin lai, i school u ALS a dinga tukum batch ho hi alolhin chet lou um jongleu average performance vang hi lunglhai um mama chu keima jong kaga sa hi ti chu ka school lam chanchin neo khat kaga seidoh masat kit ahin. Messi hi sei ma bangin adammo toh, aveiset toh, camping lai jengin jong phatah a lekha sim thei jong hilou khop ma hi natna toh hinkho mang khom. Adammo e atia inlam isoldoh a, kijen dinga inlam isoldoh, adam tai tia ahung thah uva ahile, ahung thah lut ni lhah lhah leu hin anatna kipan jeng, lekha jong dei banga sim thei lou a hinkho ana mang hijeh chun en jong ana kisong lel mama in, a result hi ipi hung ti ding ham ti hi ana kichatpi lou, ahilou a ana kidipdohpi mama ahi. Ahinla jan hi teho a result teho imu ahile, eima kinepna khel lama pachanna ahung nei ahile chun kagel in kangaito jin. Henge school lama chun ahilou le camping a boarding lama chun oja hon ka recall nauve, ka umpi nauve hijongle, keiho panlahna bana jong, insung mite in, chule pi le pu te ho, chule houbung mite ho in taona tamtah a nei nungdel jeh uva jong tabang chanvo hi ichan thei u ahi ti jong chu tua aseidoh nom kit e. Hichun keihon jong boarding ka um sung uvin jong hiti chun tahsa lam, lhagao lam in kathei tam kham uvin kakipui uvin. Aja, nanu nang in sei tan, napa houlim mo hel khop ma, alhilon jeng hi ngai, nang jong navet ding, namu, nave in, namu in, ipi jeh a kapa hichan a hi tunia kakipana pa hilong jeng ahi dem o ti hi nang jong nasuhmil lou ding ahi jeh chu. Napa hi ama hinkho a hi chihna themna lama hi ana kalsong a, chihna themna in kotbul ana kal lhah lou ahi. Ahile tua ama dinmun toh apeh ahile tua nangin chapa insunga chapa len pen in hitabang chan chihna themna delna lama lolhinna pachanna ahin nei hi. Ichan a kapan eikipapi a, ichan a eikinoppi ham ti hi nang jong nalunga nakichim jing ding ahi. Hijeh chun, tuni kho a kipana jeh a mitlhi long ahin, ajou teng le, michih thei lou ahile ajou teng le, lunghan thangtong le lhaset jeh a jong, nu le pa mitlhi jong long kit thei nalai ahi ti jong nakimelchih ding ahi tin. Tuni kho a napa nanu nalhi lonsah hi kipa um ahi. Ipi jeh a kipa um ahi kati ham. Setna lama le lhasetna lama mitlhi long ahipon, kipana le lolhinna jeh a nanu napa mitlhi nalonsah ahi. Hiche hi tuni hi achaina hilou ding. Nanu napa chu nachunga lhi alon tah jongle tunia tabangin nang chunga kipa jeh a hung lon ahi. Hichu kaga che kimu ahi jeh chun. Mihem chu isei ma bang ikipa behseh jongle lhi long ahin, ilhaset ilainat behseh jongle mitlhi long ahin. Hijeh chun boarding um lai in jong lapi a inei u kala sem isa ji ding. Lunggil a lainatna ho jong somai a lolhinna lamto jin, lunggil a kipana ho jong somai a lolhinna lamto ji e ti chu. Tuni kho hi, hoi joh pa chu nangin nana kilhen ham itile, lunggil a kipana jeh a somai a lolhi long ahin, hiche hi nang jong nasuhmil lou ding tua pu nang jong panlhah lahna nanei a, kigel lou lhahna nanei a, insunga hi kei mi upa jong kahin, kachunga, kanoiya, ka ute, kanaote, chule kanu kapa, hicheho jouse hi kei mopohna a um ahi. Hicheho jouse chunga vaihom ding le, hicheho jouse chunga hi mopohna nei kahi ti hi. Athah a beh a tunia hi nakigel doh lhah kit na, pan nalah ding le, insunga namopohna, tua hi class 10 nahin chai a, college nahung kai ding, 12 nahin chai ding, khuti le, insunga hi namopohna, nu le pa in jong nahin peh deu deu ding hi nalai ahin, chua hi. Naote jong dam tauvin tin, pasal jong umin, numei jong umin, pasal chunga namopohna jong hung umin tin, numei chunga namopohna jong hung um ding ahin. Chua jouse hi, mopo jou dinga hi nang tunia hi, nathemjilna lam hihen lang, tahsa lhagao lama nakimanchahna lama jong. Hatah a gunchu tah a khapet pumpum a napan a. Nu le pa in nasot thei, nu le pa in nachom thei. Pehna hin nang jong hapan a napan a, nathemjilna ban nakhohsah a. Loi le pai toh kivopna lam le, ahilou le, leiset nopsahna tua hi gollhang chapang nahiuvin, tahsa nopsahna le, thil jat chom chom a kingolsahna thei. Loi le pai nahin kaise thei jong mi tamtah. High school nasim sunga chun oja hon phatechan nakicontrol thei uvin. Tua hi higher secondary nahung lut uva pat a hi high school sanga nachunga kivetkolna le nakaina school muna kivaihomna chu neokhat tua high school kivetkolna sanga hung loose jep ding. Ahile na class asan chan a hi nang chunga responsibility ojan alahna hi kim deu deu ding. Chuna chun nangma in hichea hi ken ipi ti pan kalah ham ti hi nakihet them lou ahile, tuni kho a kipana mitlhi long hi lhasetna mitlhi nahin le thei ahi. Hijeh chun itobangin kachungin ojan eivetkolna, iti ham nang ojan eivetkolna high school lai tobangin eikivetkol kahi jongle, high school laiya eikideisah jeh a eikihilna, eina kipuina ho chu tua hi apply kabol ding ahi, tua hi nakihilna ho jouse le nakisinsahna ho jouse tua hin mun choma keiho toh kikhen ding ahitauvin, mun choma kai ding ahin, chua hi keiho umlouna muna hi apply nahin bol ngai ahitai. Chu apply nabol thei ma, apply nabol ahile chun masanga jong lolhinna nangah jing ahin, ahivangin hicheho jouse chun hephalouva, leiset nopsahna a, free time deina a, hinkho naman khah le vang chun ajou teng le nang dinga losahna chu nanga kona kihei mang thei nalai ahi. Ti chu chun kaga seidoh nom in, tuhin kaloite min jong sei nom, ani lhon jong kaloite min jong kamchang khat kamchang ni sei nom ahi, sei in tin. Chomcha khat sei dinga kadinna kahin sei sao kit ta kei hi, nithem lang ril sao mong kahin. Kasei pon ahi kei chu, hoilai hile, hoina thuseina hen lang, hoilai thuseina hijongle, khatvei engine kistart kal chu ngat talou. Aban a hi sei ding hi, eikipeh be jing tabang a hi um ji kahin. Tia hi khatvei kahung, chapang hon jong, boarding kaum lai vang eiki. Mihem hi ikipa behseh jongle, imitlhi idonbut lele jeh. Sei u. Nahung uva hitia hi kipa tah. Chapau, nanaopau, natupau. Pau, nate ho. Pathen henga kipa thusei khom thei dinga i um ho hi avel in Pathen loupina kahin pe masa kit in. Tamtah kasei nom tapon, kei hi ipi ham kalung hi ahung neo lhah ngal vang lah le hin thusei ji kathei ji tapon. Kalunggel hi mang jel ji ahi. Mona tomuna vang chu le vanhah ja kasei. Toh jong katoh, eu jong ka eu gamtin kasei thei. Ahin kahung dindoh vang lah a, kasei pet na khu kasei pai jel le khun thil khat um thei. Ahivang kahung lungneo vang lah le khun kathusei jouse mang del jin, sei ding kahet ji lou. Kahung vel dindoh lona chan kana hi poi. Messi in oja ho hi kipa thilpeh apeh nom ahi jeh chun, hiche phat program khat chu Messi in hin nei tin, oja ho in ahoi ahoi poi tilou a, kipa jal a, Pathen mina nei sanpeh cheh diuvin nakoma kahung tao nom in, Messi in oja ho nathilpeh ding chu hin choidoh in lang, oja ho in kipah tah a nei sanpeh diu ahi. Chu kahung tao nom in tin, chule atui atui lou hol pou hitin, nei kham kham le jo kham kham a, kahung kisem jong hi. Ahung jousen kipah le thanom tah a, iso khom cheh diu ahi ti chu, keiman kahoulimna nom achaina kahin sei nom hin tin. Sei sei leng, anjo a ban chun in phah kit ding ahi. Hiche chu hin tan kate sei kit in kingaidam u te o. Phai, phai. Oja te ho hung dingdoh. Oja te ho thum. Ti chun line a sung ding ding ta. Nang chun pass on bol in ama chu pisa. Nu sang chun nang dingdoh. Ni man tam ho le, jaten. Kum nang in bui ki uva, bor hi dang la ke lo chi. Chi jate pi nga kan hu to kan ke hua. Jana kan so. Ka te nang, ahoi, ahoi po ti lo, kipa ta ni sang pi uva. Tunin le pi te. Hoi, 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 bol hoi. Hoi, khobe pi te. Khobe pi te. Kipa me, kipa me. Lim hung kila vo. Na tain. Lim. Lim hung kila. One, two, three, three. Abana nu pa lu no. Nu le pa na. Nai choi choi nu le pa pi de na. Asa, hoi, hoi. Two ho mano. One, two, three. One, two, three, three. Okay, hoi sele. Pao me, kipao me. Bol hoi ve na, bol hoi ve. Okay, okay. Ano le. Continue bol lo. Nang sei tong. So. Apu. Anu kha pi ni ang. Program chu kan hin lam, chom kan hin ta. Kei chun mama ho jong checking ko rem ka ti le. Ka naonu oi bang sing su. Kei chu. Ai ja chung thanom behseh lou kei. Apa chu ning ko le chu kei chu phat. Ati masanga chu hung lhun mei thei. Kei chun, tu kal, iti ho tabang hi apa an ti mai le, aphai. Di, di. Chu, i naonu in ti chu itia. I naonu a chu kigel khop behseh. Ka lum chu na. Kingalna khat, kisungmuna khat chu na. Apa chu hin kemen lang le. Chuvang hi, thil khoh mong mong tai kiti mei thei na. Ai, bile anom nai se pu tin. Tupa, hung lolhinna chu ngai. Adang um na tam ko. Tua oja ten hin sei banga. Na lolhinna chu, na oja te a kon jong hin, ale nanga kon jong hin, api pen a chu Pathen in lolhinna na. Na. Hichun Pathen i ngen sivin, kihon, oja ten jong na hil lou diu, nang jong lekha na sim lou diu, ni bang oja ten sei bang. Hichu ahi, ahi na ahile, lolhinna chu Pathen, Pathen kiti um lou ahi na. Na chu Pathen, amasapen a chu ipi a, abana, oja ten na hil na ngai a, nangma na kihambol a chu hung lolhing ahi. Tin, ajo a, kin, sei ding dang ka hepon ahi jong le, api pen a ka sei chu. Tua hi, percentage ijat ham? Second division. Second, khuti ahile, 5 point ijat ham khat hi na. Hichu ahin. Amna percentage chu tua hi class 10 a chu, chuchu hi ahile, 12 a hi, 6 chung beh na pha ngai. Chukit le, graduate level a hi 7 lang ahi ngai na. Hichu chu tun ani me tin, mo lung neo lou ding. Hichun government jong natoh an hol na hi, percentage hi class 10 a pan heta akal tou tou khu chu adei na. Hia chu, class 10 a tu hin 80 ngal lang 12 a khu 50 in nung khel a chu na. Hichu government adei kit na hi. Natoh kihol la na. Hichu ahi chun tua niam jong le chun akit na te nia khu, 12 a le BA a khu, ekai kha asan tou tou a le ahoi ve ve na. Hichu, ka sei nom pen chu, hichun, vaccine jong chu chu pen chu na bila tua lang. Hitia chu na bol tei tei ding tua hi, na hung pass pa hi, na oja ten sei bang ta na lung hung din jap ding na. Lekha sim, o, hiti hi. Tua hi lekha sim nan het bep nalai ding hi. Tu masang chu lekha sim nan het lou mai thei chu. Tua hi na hung pass a kon lekha sim nan het ta. Tua chu, itai ka sim a le, hitin hitai ka sim a le, hiti hi, hiti hi, tua nan het dia chu. Achunga ten hi asan tei tei ngai chu. Kan sei na tin, ai ti le nang, na lolhinna chunga, na pa ho ding chu hung kilap le, kei jong chu ka sei um tam mai thei hin na. Ai ti le, na pa ho mo kan lap lou chu kei jong ka sei ding hung mai ta. Hita nang lolhin chu nang bou bou kipah nei poi na, na nu na pa jong kipah, na oja te jong kipah, na pu te, na pi te ho jouse jong kipah ahi na ti chu, na gel na ti chu, chule, sei bangin, pastor pa jong na kou. Iti kha neo khat na ka gel le, khuti tah tah hon na kou. Chun hitabang a hi, i lolhinna chunga hi, pastor pa, Pathen jal a hi, pastor pa na gel kou lang chu. Ka kipah mai, ka kan sei nom in. Ti le. Na lolhinna chunga, kei le, na pin jong, na cha thilpeh ding nang kan hon pon, ka jong le, ka mel a hung kila a, na lolhinna chun kei ni ka kipah ve ta lim le mel ka hung la khan. Ni het video ka sei tin tam sei jong le, ka sei na la chun kan sei kila mai, ngai da mo ti, ka sei khan ka chun tam tam ka ti. Amen. Kan tol tol a. Nan lou pen pa chu nu kha pen a kang kikoi pha de. Kipa um e. Pathen in phat pha, nikho pha, melhoi tah eipeuvin. Tunin ching sunga anu apa dinga gouchin, chate la tapen, chule pute a dinga jong tupa, ching sunga dinga hi, a u numei um jongle, pasal langa da tu masa hung hin na. Hia chu, hitabang lolhinna neina chunga, pu pa hina in, kei jong kipa thu kan sei. Chule, kei, ka upa hi um henlang hile. Kei hin sei hi jongle ama hin sei henlang. Hile chun pha ding dan ahin. Ka u um talou jeh chun. Tile tunia, ka minthang hung lolhin thei pa hi, pute a dinga kipa um tah thil ahi ti hi, masapen pen a ka seidoh nom henlang. Sei ding hi tam in. Ka sei dan chan got hi sei lang vang chu na chin ding ta chu. Sei ding hi, hi chu ka gel le. Tunin, tuni lolhinna ho hi, na jo na pa le su. Ka gel lai le. Keiho, apa te ho, api apu te ho khanglai, lekha sim le, ahilou le khang che dan le tu khang kikhe mama hin. Tuni hin, chate ho hi, ahimo penpen jong lekha sim ahi tan na. Phat a masa lai a hi, inu ipa te chun, numei jong lekha simsah lou. Pasal lai jong chu avet uva, alhavong penpen chu lekha simsah u ahi. Hiche khanga chu lekha tu khanga ipi ham minu mipa dinmun hi thinglhanga hung khosa ho hi. Amin ji theilou tama tam hi chu. Hia chu chate ho hin chu value ho hi ahet lou u hin. Tunia, Maxine nahet di chu, tuna napa lhiso nei, tua kasei khang chu. Ahop hi chu na. Hia chu, hitabang khang in ahop pa chu tunia achapa tah pen nahung lolhin phat na chu ama chan dia chu kigen le. Ipi ham kipana chu lhasetna lang hung pot kha hin na. Hia chu alunggel hung sei thei lou hi. Hia chu, ahi ti. Tuni hin kipa um kasai. Mama le Neikima kona Laigilga la masapen a chapa la tahpen a nanei hon ahina chung chon a class 10 ahin chai thei. HSLC exam ahung lolhin thei pa hi. Nangni lungna chang tah in nakipapi hon ding katahsan in. Hichun puten jong kakipapi mama uve ti chu kasei hihen lang. Chule, ajo kasei bangin, kasei nom het tama tam ahi. Sei di dan hi lhen dan jong kahethem thei tapon. Hitabang kipa thuseina phat ho hi, ipi ham pungkal khat kah a kakichai vang ve di ti ho, imo hithei ji pon na. Kipa jal a chu thu hi isei sei le sao tah hung kisei lou ji aum ji. Achule, ipi ham thil khat hin nung sei ta ding lang. Tulai, kei matric exam kana chai a hi kum 22 kei ta chu. Tua amaho hi 17 lah bep hi diu hin na. Nahet nam kasei hi. Ken class 10 kachai hi kum 22 kei ta chu. Tua hi nang kum ijat nei ta? 17. Sagi. Chuchu chu na. Thil kikhehna khat ahi. Hia chu kasei lona chun thil dang ahipoi. Keiho khang a lekha simdohna hi hahsa jep. Nu le pa sum le pai hahsa. Chule kum 22 a matric exam kipe momo chu itia chu BA kichai a tia kijinei le um thei behseh. Ahin nu le pa anga ani khanglhin a phatcha lekha sim ho chu 18, 19, 20 a matric chai mai thei. Ahin keiho khang a, keiho tabang. Nu le pan phatcha asim jou lou ho dinga chu lekha hin sim a mi khat in phah lou chu thil hithei lou ahi. Hia chu, tuna ka minthang nahet di chu, nanu le napa kinepna nahi e, nasumil lou ding ahi na. Chule, ipi ham lekha sim lampang hi, tuna hi nanu le napan, kachapa hi class 10 a pass tai. Hichun step khat ahung kal le tia nakipapi. Chule, mihem momo hi, keima het dan a, class 10 ihung pass hi, lekha sim dan jong system hung kikhel ding in tin, ilungthim a jong pilhinna khat hi um hi chu. Hiche pa hi, hoilanga chu napilhin dam kasei thei. Napu Michael hi example a kanpe ding ahi. Class 10 ahung pass hin, apu toh ana kitepna hon hi, apu Horson hin, Michael class 10 nachai le phone nadei tah kachohpi ding. Ahile, ahung pass taben, apass in hin, apu koma hin akiphin in. Kei le anu hi kanop hon lou. Nanao phone tham hih in. Ipi hile nalekha sim ding phat sao tah um nalai hi. Hia chu 12 nachai lang le kichohsah in, tu le 12 phone natham a le, lekha sim chavei ding hi kati. Ahivangin apu jong ana seisa ahi jeh chun atupa kiphin le, alou thei lou chun ahin choh hon tan na. Apu chun thil phatah abol, atupa kipana chu ipi ham ti chu ahol hi chu, chule akitepna ahi na. Ahivangin Michael a dingin lekha sim chat ve na hon tan kha. Kagel le, kipa ding ham lunghan ding ham kahet thei lou chu, phone achoh ni uva hi kalung boi hi chu, adih ta. Hichu, choh hih in tile nangni choh ding dan na, kapu in min kachohpi ding natai, chohpi hih tile dih kit hi chu na. Ahivanga a career a dinga chu kave lei thei talou thil khat hi chu. Hia chu kasei nom chu ipi ham tile, Class 10 na pass in hi Manipur board in class 10 achai tai tia certificate na pe pa hi aban step na chena ding ahi. Hiche ajeh a kasei banga chu class 10 in sei a lungthim hung kikhelna pa hi hoilang joh a chu na manchah na. Lekha sim lunglutna kipatna langa na nei a la hung phan. Tua hi class 10 kichai tai tia phone jong kachoi thei tai. Kanu koma kiphin ing katin. Ahilou ahile kapa koma kisei ing katin. Akipa hon jal a chun chohpeh mai thei chu. Hiche chu nanga dan a lekha sim suboitu hung hi ti kaseipeh nom le. Chule phone hi tulai khang a hin chate ho tham momo hin tin vang chate hi akicontrol jou poi. Ahin nangma ho phone momo nachoi le nu le pa a phat ong kah a natham u hi akhia kikhi hi ti kaseipeh nom le a. Hiche kasei lou lou na chu ipi ham tile. Nangma hina a phone chu hih in. Na lekha nasim nom a. Tuna nanu napan nakipapi nahi, nakipa a, napohna nanei le phone hi tham hih in ti hi. Tuni a tupa Kanminthang kaseipeh nom le hi a. Kasei nom tam tho ahi. Ipi ham, nu le pa chung hen lang, oite chung hen lang. Ahilou le ama chunga hijongle kasei nom tama tam ahi. Ahivangin tam sei da jeng kati. Hia chu, hiche point sese hi naseipeh ing katin. Hiva hi, hoilang joh chu nalhan am ti hi hetthei a hung um ding. Phone a, kei hi class 10 pass kahitan, ipi hile, tua hi college hung kai ding kahitan, ahilou higher secondary a hung che ding kahitan, step khat chu hung kal a, mi phunglhing tabang kahung hitah jeh chun, tang ho kaman thei tai. Khe, anina a phone jong kachoi thei tai. Nunga jong kahel thei tai. Hiche hoa chu nahung lutna le, na lekha sim chu hase in hung boi ding. Hia chu, lekha nasim nom a le, hiche sese a chu nakikang se phat hung ngai ti hi, tunia kaseipeh nom le na. Hichun, ajon hem len pan, ahin sei in. Jan lhan pastor pa kakium, kakikai, kakichai tai tin. Kei hin. Kagelna chu pang behseh lou. Ajeh chu aman, thang adoh kit chu, pute ho, phat chu a hung um a le ati. Ipi le kina guna chu in geldoh na chu na. Ani kiche hen lang, vai pute phat kinei kit le pha ding ahi. Ipi le. Kot ahon pai le phat u jai vet diu hin tin. Ani kiche jou kha hi jong le, ani le si lou phat hin tin. Lai vang chu le. Tunia hi, Upa Kanminthang, kati dan chu, kalunggel khat hin u sei ta ding. Keima gel a hi, Kanminthang ahin, Hemgoma ani a hung lolhing ahi a chu. Amun mun a hiche a pha ham, in a hin kong simpi dam ti hi. Api toh kakihou hon le. Api hin, amun mun a che ding ahi. Kei chun itute khat ahilou jeh chun ni hi jeh chun in a kou a. Khat a keicha houlim jong bolpi ding. Na. Kitup keicha hil jong hil ding. Kipa thu jong sei ding, pang pachat diu. Tua chu, an kou khat umsah ding ti hi ken kagel ahi. Api vang chun ama ama umna i chin ko chun ai le. Mai pi la phat ding hung kiven tin. Alam ding hi a hilai jong hi. Kahung nung ding ham, kahung nung lou ding ham, kahe thei tapon. Katina chu, kala, hemi le nu le pan, aina kichai doh hon le. Lamlei ni te kina va tuna kahung kit le. Ka chu, achom bia kahung thei le, kahung ding hin tin. Kahung thei lou jong le, nani ngai thei lou hin tin. Chu tunin, Kanminthang nang lolhin na chunga, napi, napute hon jong kakipapi uvin. Pathen in phattheina boh hen lang. Chihna themna, na lekha simna a, hetna chihna, aneitu Pathen in napeh a. Hiche sanga lolhinna, pachanna, nikho khat ni le mite hetthei a lolhinna, chan hung hung thei dingin, pute hina jal in, Pathen min in phattheina kahin thumpi uve ti chu, napu pan, kahin vangbohna hihen lang. Api in, pon khat hin silpeh in tin. Che, che. Che, che. Ahi chu, ama hung kigun le kahin, neo khat in nung sei peh kati. Oh, yete hi lungdong mai thei hi. Hitabang, te ham tulai a dinga class 10 pass, ti dan a chan chan a hi bol ham tia, nei gel mai thei u hi. Ajo na pa hi su le, khang kichia dan ho. Insunga hi, hitabang um kha lou hi pa hi. Oi, tua min hetthempi hi kasei lou nom lou na. Langkhat a gel a le, koi dong chu japi mai thei u. Ahin, Jan hin U Thangpao vin, Mophi ni da hung in. Hiva ama na sei chu. Kena chu min mo anei le. Mo nei, mo anei ve ta chu kigel. Achate lolhing le lolhing ve ta kigel tu. Tu an, anei jong le, amaho khun tu nei ta kigel le. Ahivangin, mihem kiti hin. I tahsa ta, in to kha ni le, u le nao le, hil le ko, ahilou le, gu le pai, i ngaichat dan na chu tuna, i lolhinna chunga, phatthei i channa chunga chu, min i kipapi in i nei dan na chu ati na. Tuni ahi. Hiche tabang chu hiche chunga. Ahi chu chate khang a din. Nu le pa jong matric chai um hon pon. Ahile, acha hon chu class 10 an chai thei ahile, amani dinga chu akipa hon dan chu service lentah gamu toh equivalent ahitan na. Amani dia kipa na jeh chu, hoi te hong invite bol a, nangho nong jal, nangho chunga kipa thu kan sei. Jin le vei a, pastor pa hin, api apu, anu pa dol, hu ho jouse chunga kipa thu kan sei. Tun, Maxi, hung ding don lang, na pin. Haokip color momo. Tuna hi hangsan ta. Lekha sim nai but chu ta pan la thei na dingin. Ka color lo kan sim ti ding e. Pute Jem, Nampon. Jem. Ten na jem tas. Hey, ding u, ding u vo. One, two, three, three. Pai, pai, hoi seli. Kanu vin asei nom lai dan. Maxi hi, tuni in kagel le kei jong kakipah mong mong in na. Seilou ding kati le. Ipi ham, phamo hi alua kilo hi nai vanga chu thil khat i gon phat le. I sei ding chang khat chang ni hung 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 na. Hiti ahi jeh in chun tunin Maxi jong kagel a hile, ipi ham. I jinei, nanu napa te ka jinei phat ni koi gel a neo lai tabang ahi in na. Ahile tuni in, phat chi dungjui in hin. Nangho jouse jong Pathen in eipeh na dungjui uvin, nahung peng uvin, tunin mipung hing dan deu nahung hitauvin. Tunia insunga, adih in chilai insunga hi, class 10 pass chu mi tamtah um jongle, tunia hilai insunga dinga hi ama bou ahi in na. Igel a le kipa um mong mong ahi in, apa akap leu hi na khoiya chu kana leu thei ahi in na. Hiti hi jeh chun kagel a hile kei jong kakipah in tunin. Nanu le napa in, nasen toina uva kipat a, dam le bitna nahin chin hana, nahin ven hana chule. Nakimanchahna jouse hana, na school chena hana, na hoilai mun hijongle. Hiche ho jouse chu nanu le napa in, Pathen abotna jal a nang jong hichan chan hi nahung phah ahin, tuni in nangin jong Pathen hi, tua pat a Pathen hi nasuhmil u class 10 na pass ahitah le. Nang jong Pathen bel a, dilsua phatseh a nitin a Pathen koma tao thei nahitai ti chu. Tuna tupa Maxi koma chu kaseidoh nom hin ding tua jong class 10 pass iti le aum khalou ahi jeh a chu chulai insunga dinga eikipapiu ahin. Napi napu te jeh le ba nanu napa te u le nao jong hon damsel a kakipapiu ahin. Ahivanga chu class 10 hin chai kiti chu lekha sim kipanna hi nalai in. Kei lekha kasim lou vanga chu class 10 a chai le hin. Ahung kipan ahi ve ti chu, kin jong, tu athah a chate ho chunga hi kan het ahi in na. Hiti hi jeh a chu nang jong tua kipan a hi, lekha simna lampang hi ha bol a nakibol ding ahi. Nanu le napa tua pat a hi nachunga hi, sum le pai jong apuna an sen ding na. Nang jong athah beh a hung kipan ding nahi nalai hi jeh chun. Chule 11 nan sim ding, 12 na sim ding. BA na, MA nan sim ding jouse nan chai jou kei phat le service nan holna jong chu kum ijat hung lut ding ham na. Service a nan hol nalai ding. Hiti hi jeh a chu service te ho jong mihem hina, hina jil a kiti vanga chu ipi ti kisei ding ham. Imo lekha nan mo simsim hi hithei lou ahin. Tuna inu ipan sum le pai sikina an sen ho. Ursalong a sum le pai kihol a nachung uva hung kiseng ho hi nahon. Nikhat niteng le nu le pa kipana nan bol doh na ding u chu. Pathen a kona, Pathen in phattheina hin boh uva, Pathen lungna tu uva, Pathen lunglhaina hinkho na man uva, khangdon hinkho, Nasatna khang u hi, Pathen lungdei tah a hinkho naman uva, leiset chihna le thepna jilna toh nakop uva ahile, hiche ho jouse a kona chu Pathen in phattheina naboh diu. Leiset a chihna, thepna, jat chom chom iholna sung uva chu, Pathen in service jong nadei dan dan, nalhoh uva, hetna ahin khumlut teng le, nadei dan dan namu thei, Pathen in nahin pe thei ahi ti chu tuna, tupa Messi koma hi kahin seidoh ahin tin, kakineppi mong mong in na. Tulai leiset a phatapon, khangdong hinkho, mihem hinkho tamtah hi ivetna hile, tuna thilse thilpha, thehkhan theilou, mihem tamtah aumtan, khangdong jong thilse a kibollutna, aphat louva ahinkho chavei a, thina lhan mun lima ahiloule, som lah a khat chu kileroh ahi na. Som lah a khat kileroh lah a chu, tupa Messi jong, pha pana nahung pan ding, Pathen nagin ding, nanu le napa najabol ding, insunga mi upa nahi, nanu le napa dinga hi, hiti jeh chu nang Pathen ging puma tua pana hinkho naman a, lam najona, kal nasona ahile, Pathen in phattheina boh ding. Insung vang kona Pathen hung kichoi-an jing ding ahi ti chu, tuna tupa Messi koma kahin seidoh ahin tin, seilou ding kati le, kalung anop theilou jeh chu kahin sei ahin tin, tuna kaseidoh ho jouse hi Messi in, maban hinkho a, ijakai a nahinkho, hung kei a hi, tuna kapin hiche asei hi, nabil a nava jing a, mansah lou hela, nangong a kihoi a nakihol le chu, Pakai mina kahin tepna ahin tin, mihem hina kasei khel ahile lam le Pakai min in kingaidam u hite, chat chat tante, kakipah e. Phat chom phat a mang kati. Tu jong sung sao pung katin, ahung ding ho jouse anin jong chu, akimsel jing in, mamang in jan hi tin, kelsa kalah ding, ahon thei ding um hih e, nung hon nati le, jong chu kibui in, hijongle, program, chena ding ho, ipi ho, kamo cancel jing a langa, Messi kakipapi na jal a hung kahi in, tuin anu Lin hung in tin Messi, pon khat hin silpeh lan na. Tutan jong sei pon kating, kiti chu keini phat jong hung pai pai. Kichaina jong hung tante. Hin silpeh vo, phai, phai. Cha, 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 cha. Hoi che, hoi che. Lim kila vo. Nge, ha, zap vat jeng e. Satna ka sali hi. Ka vang chu ahing jen jen e. Pao me. Pao me, kipao me. Hitabang thu mun a hi tuni apetna kahet. Dinglou ding hi akipah lou toh kavah a. Kakihel in, ja toh kahung dingdoh. Ahin sei ding jouse chu nasei soh kei ve. Ahivangin nangho thusei tabang hin kin kasei thei poi. Ati, agel a kahile. Nangho, leiset chihna le thepna lang, lighter lang nasei. Ken insunga kivaipohna le insunga khankho thusim hi themkhat kaseidoh nom ahi, chuchu, koi chu amin mo kati. Ahile, Kamminthang jong akijah le, akijah a, ani jong le, aphatom e tia chu kagel e. Ichenna jong le, eiye dan kagel le. Kalung ahom hao, kalung athom hao le chu. Ajeh chu, ipi lam ipi a chu, chu thu chu seidoh ding chu kanom ham. Kapute lang hi kavet le. Achute pi neilou ahi. Chute pu neilou ahi. Keiho jong pa neilou. Hominthang ho jong pu neilou. Dinmun hi kavet le kibong chet chet in. Ahile vang le ham kinei dan pa hi. Akitim tim tabang ma khat na khat ta jong lolhing umlou ahi. Hijeh hin, polanga kiti henlang hile, Heminlen pu ho aum. Agom soh kei tabang. Ilanga kiti le, kei le le kei, agom soh. Ihin ja to. Hiti le sing hin hinkho hi akipan le. Ahivangin hitabang nikho le hin. Houlim bola kam kipe a, tute chate. Hinkho ding hi. Pi le pute hi khat cha kim kit tapon. Kam mol ngan le mol ngan kihi kit. Ahile kakigel ji le, o, mihem khat a kipiang a, itu jong icha jong hinkho theilou ding ti pa hi kan gel ji le. Na kasa in, ahivang la. Na kasa vang chun, kachihna le, kahetna le, kami hina hin ajou poi. Ati le jeng tuni na thusei hi kangai le. Lunghem jong amin, kipa jong amin. Ani chu mama hung hi tu tu kam. Thil ho jouse hi ka kam ka. Kipa ni nikho ahivang a ho, nikho na lou thei. Ai ti le hin. Tun jong, tilai khang chun icha chu, mi masate ho chun, hampa kisimsah hi theng theng a sia. Akhotna den ni hampa chunga chu khot ale bang kiti. Tu khang a hi pen le pen sina akhot aden ni kiti. Na ti. Ihin dan u tu tong le lama kisi. Ai ti ye tu mi masa lang hin. Chate ho hi, leiset chihna hi, akipui duh jou tapoi, akihe jou tapoi. Hijongle, nu le pan jong, hita jou lou jong hin tin, hiti lai tin sum jong apui pon, le jong ati sang jou. Ahile, theingampa koma, kasum jeng khat na, katohna, kaboi behseh nisa ne kati le, u Ning sum ha behseh, kan sah sah le, apon nasa tange. Ati kati ho ngan kagel lou le, kalung ang. Ken jong kiti pen pen jong kati. Kiti ti banga chu. Tun jong, o le te ho, houlim kangai a. Napi napu te ho houlim kangai a. Ngailut thilpeh nanpeh ho kavet na. Chule napu te hon pon nasilpeh ho kavet na. Aneo pon. Hichu tu hoiya hung kona, hichu kitong thei ham ita. Nangho asim nahiuvin, agol hi kiti napa. Ni phu thei lou jeh a chu, tabang chu ni bol doh lou jeh a, kigenthei jeh a chu. Icha chunga chu tabang a chu, ni napa hi. Loupi te. Nanu le napan nen ngailutna. Jong sei sei lou, sei lhum doh lou. Pastor pa jong kin na nei lai. Ama hi, jong na ta ti a, ta ga man an da lai. Tua hi phat hi, na sot leu, ama na chu na phat hung boi le ten na. Ahi, ahi. Kin le tuni, ahi ji chu. Hen le, pastor pa phat ni ki ma pi chai hen la, na. Ama kin ki chen le, insung mi ho, mi phat hi le chu, i dei dei sei thu hi, i dei hin na. Thempu phat chu, a chaina kan koi ja chu. Program chu neo khat. Hung boi le sa, sa ho ke mo tin. Ai pi ong le, Maxi chunga kipa thusei, sei sun alam sin. Angai ding pan na na ko la, dai dai ni kijui un na, ngai ngai na. Khonunga ding in, na machal sei ni ni. Ngai dan chu na thim in tiang kan sei nom hin. Tun, thu tampi sei dau hi tin. Pastor pa phat hi ding ngai ta. Tia, an sei vang apa khat ki a, masa ka pe lu nu mo ka san hi. Kipa me, kipa me. Ka lo san lai le tam ti, tam da ka pe ni, lo ka san lo pa na hi. Ni u tha kan ki lo kan ki ni. Tin, jing na le, le san su me lam na lai. Ti hon le tu, ai sei lo siu chu. Chan chu chai pa lo tin. Pastor pan phat, pana pan. Aman kilah in tin, achai chai nge chu ama phat in tin. Akichai chai le, ani ni um le, hichu phat chai nai le. Kei kalungdin talou le hita, ma chu akum kha na jong, an ne na jong, abon a. Maicham ma man la le te sa ta. Amen. Tunia. Vangsa la, insung, angai cheng, na ko khom a chilai mun a kipana maicham, puidoh thei a, damna, hinkho, eipe u hatchungnung Pathen a, Jesu thangvahna ben lang. Abol hoi lhon in class 10 a hi tiang sa pat, 12 tiang le, Iha bana bu acha hin tin, BA tiang le bong hin tin, MA tiang le, ya, si hung mai ni na. Hitia hi ol ol a pat deu ding mong hi, bol hoi e. Sei banga, kipa hi, a pass le kipa ahi jeng e. First ahi nung a percentage i ti pon. Pasal khat in, Pathen thu dungtui tah, thanom tah asei e. Malaiya Israel te chu Abraham in Canaan gam a pui lhung twipi san galkai pi e ti. Hilou chu Abraham hilou chu Mose chu koi chu kho he galkai pau chu pha ati dan. A pass te jeng e kipa umna. Ijat in ijat hi jong le. Tunia pan, Kangpokpi a. Ka loi ho khat in jan a hin chapa ana nei in khu hello. Jingkah ka ga val. Bu neo ta ga ati. Pasal hi pasal. Ipi sei ham le kihelou. Aum dan chu. Jan a chu chapa ana nei dan chu. Hiti dan diuvin tulai hi. Apau hi tia hi jong le. Pass e, pass e, bu neo ta tu. Pass e, pass e mo ti jeng mai ti. Kipa um e. Hitabanga mi di di hi jong le ga ati di ne. Mi tamtah matric pass lou. Kum 17 bei bol jong um chu. 17 a cha toh bol khom jong ahi. Hitabang khat beh temna ga pass in hi. Asei di jouse kipa thu hin sei chai tauvin. Malam hinkho a, tunia sanga hoi jo a, pan ala theina dingin, ama jong nasatah a tunia thu kisei ho hi, athona, agit akichai le git mangsah louva, kei matric pass kahitai, kapa bon pass louva, tilama na nei kha nge nge louva. Tunia, i kipanau hi mol ding ahi, jum ding ahi, kapa chut lou gam, kachut ahi, chisa mai ta kong na kiga, pan na la ding ti chu. Nangho jong na tilkhou, na pi na pu te na tilkhou, nangho jouse chu. Hin ngan seng katin, chan chu. Nga jeng katin, akichai le. Program khat, chi ding khat kanei kit in, bu jong kaneh man lou ding, nei khohsah le me chu nei kichoisah thei e, jang pen a kasei jeng ahi. Khoh lou, chang ngai hi, lai ne lou ho chu khoh, chu khohsah kit lou kei chu. Ding set set a ken hu kaman kichai le kachi jeng ahi na. Ahi chu, ken katamai kaboi e, kaman poi kati nom, mi program hi poi. Ni thum in ni khat na kitat tu leng kaman jou ham ham de hi. Jing jong ko full kei ta phat. Hitabang an ne kaneh man ji lou hi tam jo ahi. I khohsah chu me kidop sa uva, i khohsah lou ho chu. Adim lou ma ho chu. Phe phe ta kei kadalha jeng ji ahi. Chuchu mi kin khat gasubulhit lou chu. Nom kasah lou na, kilom kasah lou ji a. Frank ta, abu le me chu. Kagel thupi louna le, kaduchat tuna kidop thupi jong chu ahi deh pon na. Hiche dan chu kasei jo ahi, phat man ithem them e kipa nei houlim lou le iti le kihoulim dan na. Kino, kinon phat imang uvin kei vang chu kino lou ding. Nomtah a kino ding le kipat vah ding ti hi kei chepi ahi. Gari tol jong le hattah a tol lou ding. Ikino le kipat vah ding ti hi kei chepi ahi. Pung khat vel jong kipan le kan nomtah na. Ahivang a chu mi tulai hi bu neh vah behseh ding ahi jeh a chu min lungthim a ga bol a themkhat ga houlim ding lou na bu neh phat chu. Themkhat hung gei sa jep le an vah kine thei dam ti lungthim jong chu mai ti o. Ahi le chan a chun thum a kai ding a cha hing kati o. Lolhinna hi Pathen a kon ahi. Psalm number 110. Kadan eipanpi u ja kon a hung tin keiman thinghang a kave van le leiset sem Pathen a kon ahi. Tunin nao jong adam louvin exam ding kum cha jong hung po in. Chu jong Pathen lungset. Iti them jong le dammo ta le exam abol thei ahin. Tunin Pathen panpina kon ahin. Lolhinna hi kipana lentah ahi, ati kit in ahi. Bani lolhinna hi lungna chim umtah ahi. Lungtup deichat khat kimolso hi hin thingphung tabang ahi na. Hichun abanin, Proverbs 12:13 a chun kinepna keh le mihem lungthim adammo sah ji. Tunin napa kipah dan chu fail le chun heart fail jeng thei. Stroke, BP stroke jeng thei mai thei na. Lhagim tah sum le pai ihin sen na hi. I chate hung lolhin le, akikipah in, i kinepna bang hung hilou tin vang hi kidammo jing ji ahi. Ngana, lolhin hi eima kithunun jou ji ahi. Tuna jing thou lou pa jing na tho a. Na, ahilou le, a fel lou pa fel a lekha sim nom lou pa lekha na sim a na kithunun jeh a tunia hi, hitabang a hi lolhinna i chan ahi, achaina dingin, Pathen in thil nasatah eibolpeh u ahi. Psalm number 116 chang 3 a, eiho din Pakaiyin thil nasatah eibolpeh u ahi, i kipah tauve. Tunia hi, kipa jal a, pi le pu, nu le pa, ga kiminthah. O, khat pi le pu dinga jong, lhaset ni, muiset ni, mit jisin, khojin ni a, pute phatna houlim sanga, kipa ni a pute eiga kiminthah houlim anop ding dan chu na. Isei bangin, tunia pi le pu mai-anna, nu le pa mai-anna, nahi nahi, apat nahi lama lama jong, khamna thei lama te, loi pol a te ijakai a hi, chuho jouse chu nadalhah a, lunggu a, room a, nachanga lekha nasim lou le, maban hi, lolhinna umlou ding ahi jeh chun, kigolhansah ho jong, phat ahi dungjuia chun hung thou nan tin hijongle, thil dang jouse sanga lekha le table chair hi nalhen a ahile, nikhat ni le lolhin ding ahi. Mal lah a, lekha them pen pa houlim dingin mal pumpi kikhom uvin, akou uvin ahile, officer pen pen pa ahung dingdoh in lekhabu khat acho, ahung an la, ipi soi tam tam mi chu, tang khongai bongai khongai pet soh kei jeng le. Hiche lekha sunga hin, nungah hoi jong aumin, building hoi jong aumin, gari hoi jong aumin. Lekha hi ha simin simun lang, themun lang, service lentah jihdoh leu chu. Bona hi nanei jeng ding. Ati ta tou jeng ahi chu. Nungah leng kihel ngai lou pi lekha hi thim officer ahile. Nungah leng hel ding jeng na. Miss Good nati ho jong, iya ding jeng. Imacha hilou le. Koimacha na ina chu number one interview ding chu ina natoh ham. Anti pai jeng diu ahi jeh chun. Lekha gari jong eicho ngai louva, gari jong in maiya. A driver ding jong government in eipeh ding. In jong asutheng ding jong eipeh, chowkidar eipeh ding. Government in asasa. Hiche ding chu lekha. Hiche. Chomkimcha tunia. Kakinoman, oi ding pon, kei thu katam sei thei pon na. Asei tam thei ho kapachat het tam ji oi. Kei chu min speaker a, thupi tah eikou jong le min som ni ham bou kasei. Het na thom ji hin. Lol pa sei pa hi kum ham ti vin ati hi deh lou ahi. Chu neo khat kha ahoulimna chan chu ana mi na jol a. Sei dinga kilom tah tah kasei lou jong um mai thei ahin. Means, mun tina eikou un, kangaito le kathip ji hilou. Phat man hi, kachom ji a mi, pha sa hin te ti oi. Kale gel ti na ta hi, chu chan chu hi nang katin. Pathen henga, taona, kipa thuseina, taona. Nei jeng katin, ibon uva inei ding ham ken kan nei jeng da. Nangin, nangin, nangin. Katin, oh, maicham khanna le, ineh ding ham jouse Pathen chunga pe. Oh. Hallelujah, hallelujah. Leng ho le Pakai ho, Pakai Nazareth Jesu Christa namin theng loupi kathangvah e. Tunin kasopi mama le Pakai nama, oh, inneipi, nangma, oh, chinsa napi. Anu oi sunga twisih a um a kona, nangman mihem pilhing keijin, melmu in aumin, hitichun Pakai nangman, lekha themna jilna konin, damlouna, veiset, lungkham boina, hahsatna tamtah lah a kona, na in hoidoh in class 10 Pakai tunia, sum le pai, tha le jung tamtah asen nau, lolhing thei aum jeh in, hallelujah, tin namin theng loupi kathangvah e. Pakai tunia hin, malam hinkhoa vang le hamphat theina, lolhinna pachanna achan nau kipana jal le, amalam hinkhoa jong nangma Lhagao Theng mapuina ngaichatna jal le maicham ahin luidoh uvin. Hiche maicham hi, damtheina maicham, lolhinna maicham, kipana maicham, agimnamtui neisanpeh dingin Nazareth Jesu namin kalhan e. Pakai, kimlouva kahet, kimlouva kaphongdoh uvin. Ijemtia kakipah lai uva, nangma loupi ding ham kati lai un, keiho kivahchoina ham, nadou ma kasei khah jongle, Pakai, nei ngaidam din jong ngaidam kathum kit in kahi e. Pa, mihem kiuvin, kakisuhkhom ule, kipana jal in tunin ankong kahin luidoh uvin. Pakai, alahdohna ongte ale tamtah phattheina boh a, maban jongle class 12 BA ahin chai thei a. Hiche lam teng jong chule, api le pu tunia hung kalson khom cheng le damkeicha, amaho insung jong Pathen, hitobang bol kit thei dingin jong, insung lou ma Pakai, neh le chah sil le chen a phattheina boh din jong kathumpi kit e. Pakai tunia, akipanau hi mol louva, adamsung niu hi, achapa chung uva, kipana ajui dingin jong kathumpi kit e. Aman jong kanu le kapa, kapi le kapu, kasopi chengin, eikipapina hi, kamaijumsah lou ding ahi. Phat kit le sanga, thupi jo a, loupi jo a, kalolhin ding tia tai kiga a, tah chapa tia Pakai, akalson theina lungthim a thusei dingin jong kathumpi kit in ahi. Pakai tunia kipana jal a ankong ahin luidoh hi, ane taphot te dinga phe le gou thisan a, kingailutna pana, nangma min loupina dinga khut a kalhan kit in ahi. Katoh katham kabol jouse u hi, loupina le chungnungna jabolna kong kon nangma changin, lungset malsom phattheina kingailutna Lhagao Theng umpina lolhinna pachanna kihou a dingin, min jouse lah a min chungnung pen ka Pathen u khat seh, hing jing Nazareth Jesu Christa min a kathum e. Amen. Chai, kipa ume, kipa ume. Egang, nalolhinna maicham nangaiboi, kipa ume. Aphai, aphai, aphai. Acha, ipi tile, nangho jong hi kini cha, kijang cha, le chu hi. He, ipi thu tam. Hiche kampao, na, ngailut kampao hi intin, ahivanga, custom adih pa chu hilou. Hilou. Adih pa chu thisan a um, na. Acha. Sei chen kit tauve. Kan sei chen te. Ngailut kampao hi bou ve na. Kei hi, bu ni man ding na mu kiti pu hi. Suba gei ta. Chi ta te. Aphai, tua hi, ankong asem u hin. Keini hi kakino behseh hon. Ne man lou ding tai. Ti le, ankong asem u hi. Lang ana, si pan nga la. Eni, pai kipa ume, nangho kina, ni kina la nom pen ji, ka kipa e. Hey, cover, cover, cover to ka spray ome boi ka tona noi a chu. Ahoi, ahoi, ahoi. Enge hepu. Tin se bele yan mang.